Ona o lea o follow up le tau nei. O ele misia ia cha lo follow up na e la o telefoni le kuko. Taimi uma. Ona o le taua ia cha. E lo vai mamao vo le. I le tau mo whai o sia tunu te le. Wha ia i le wha maulunga. Ma le malosi unga e se kape ai ia sinei vaenga to titi. I le wha maulunga. E au noa malo uloa. O le loto loto ai le. Ia nei alo Samoa. Ia vea o masui o le tunu. E mo mori atu la wha malo. Malo le tau, malo le lo tutoa. Tau ngā luenga o lo whai. O lo tau tua na i le tua ma le tātua tunu. O lo tau whaia le ngā luenga whaola. Mo tātua uso ia keriso i nā fo ia tunu ma mao. O lo tau tua ai. Na wala atu i le malo te leo Amerika. Tau mai te minei pe a mal fasu fitu afe. Tangata ua whioti a Lucia. Ai o le tela nei tangata whioti o le urua se furu tau sanga. Kamaiki ngai le i masani le taua. O le ua kupu ari ki ke o kelo a inga. Ona o latu whanau e re tauna e mai le iloa whana. Le iloa tango i se whanga. A o le ango. Le ua kupu e a le ki kei kongo maro lava i o Lucia. Ai o le lotu telo nei tangata. Ukraine. Ia awana i pule e sea la to e Lucia. O to tele le au komunisi o le ia e la to te pule malo. Tangata winga leanga uma fa mawalunga o le pepelo tau fa se tau fa valea merna le e fai la towi e lunga ai safai tanga talo telo le tunu fa malola vale lo tele o le mo o le fato ai lo al tato tunu o lo iai ni Samoa o lo tau so sorry ni tangata ya lo fale tua fa maniati ya to ia fa maru pe maua lo to saunga le mu ia to te liu mai a inga whanau ma to lua lo fa te taliatu ia mai se foi matua lo soi fo pea o to mamana ole tato e foi mai ai lau Whaftai, ia, Mansina pe Joseph, nā ua a sauno atu le whionga te te sili, a Dr. Sailele Mulia Ngoi, ia o aunga nā tātou pukalame, whaftai, whaktasi mai, ia o le mena nana o pesidi atu nā ngā leiri si mera a whapese, whake a kwarkama leo lauri. Le kemi lenga ku la ia koe ia whono toe e mamoli aku ia longa whawhikai fo e kusai fo e le saunoanga fo e le whionga le whangawhitalai. Ke i au o so whai e lauri. O so whai la e lauri tūlanga whina le o sa musu te pepa mana ia whisi le tupea a le whaina tali ia e lea whaina. O na lo popolenga. Ai se mea e sili na ia ai le whina ngalo le atunuu. O le leai o se loto whamangalo. O le ana whina le sa o malanga i Amerika. Ia le ngata le melina la to whaasai nai o to i le awala whina le o i sasina ma awala whapenai a mata to i sale longa. Ia lesa mata mon mawin a te watu i Amerika atu e kukuli fafu. Kukuli fafu e whina le security meuli. Ne o tawai atua ma
O mena le felo funtulang, ai to e fo ia tu o i Samoa. Ai la tu matua kwa la ngonga e kingo le fa ngongoa. Ona pale menga e ka ko se pale menga mamalu ia o I e lo ai fa tu pa vele desi loto fa mangal ta me e kinua ku e o lua ma leala. O ka ngaka soli kula fongo. Ia nena wa o mare fa inga fa msingonga. E kinu le soli es kula fongo. Ia kua ku pe pe le aso la ngonga i au fa fonga le malu le tino. Le saunanga le whiunga ala wofo. Alai nana anga I tonua saun avele le mata pu fong ftanai. O te leo no whatu. E mantua le sile mea. O tu la whono ia matou. E ke wha keke le me leo le so na tau tala o se whaipule. I se e a fiese tangata a lea leo sa whai mai te tono le mata. Mo ine le. A le mela na lea na amata mai ai le whare tono. O kuspa ia lea le whongftalai. E te tawai o na amata mea mai le whongftalai o na whaari mai ia winga o le mara malama e tu la whono ia na da te whawhaia tu la whono o mo meo saunoanga mwhela whalafo inga tonu le mauta po tu la whono tu ma. Ia, koe kuusa sa ia lauti. Koe whaari lo ngā kamai. Alai e manatu. O le kemi hoi le sa whonga whikalai ai. Ia ngā whoi kemi sa whonga whikalai. E ki ngā ngō kula ia koe. Kau wha sa o ako. E makwale mamrama. I lalo anga le kelo anga me fōu. O ngō whonga whaisia o le mele tau te le ai le tatu mamrama le upu nei. Small knowledge is dangerous knowledge. O le kangaka piko I siringa muka kia ia wha kiake ai. O le kangaka le kia si mea I loa. O le tūlanga la le nā. He mkua sao le le saunanga le whianga I le suita tai na whai. Ai oso vale ai. O le oso vale langa mele ang whai. Sa amna tu foi la. E pao ele whongftalai. Mea ia ele me whai ai o na mātou nofo. Salo o se mea maua ele a tonu te iei tangata. O le afo o le ngā luenga e tonu whai ele I tuangai. O le ngā luenga tonu a whai ele I tuangai. O le tūlai pēa ma ave tua lalo I le mea tonu whai. Ave tua lalo I te miuma. Whako a kupu leo se mea whapea. E le malosi te leo le mātou tūtula atu mwha sao. O le angoango sori ngā kula whongo solia. Le lau pē mātou o e whaamasinanga. Pē ngā sila fia kolu e pē oi wa kere mako whaamasinanga. O whaia inga ele whongo whakalai. Ia male malo. Mai sea me ia kau whainga palo kai whakau ko. O le au tau tala malo si e mwha mamla mo mai. Le aso sfulu 5 o Setema. Ia, dede. O le a o whaamkala mai. Tai da. Ia tūlanga ia. E na e mamla mai tanga tel mkaukia. O mea ia na tupu le aso sfulu 5 mkua. Mkua whaaria I le mawae. O mo meo le sori kula fongo le kea. Kua lea ia mas manatu I mei whai pe ua. O le mea whai mai la tu whai. O le tūlanga na
e mta pula le rule of law le tala no so ai le sistema ta I lo ia le fa poina lato o le rule of law fa peltania a fa sa mo sa ia e ola tu la forno e le fa pe te poto pasi tu la forno valia e ola e tausi tu la forno mai lua e compositions tau tele e fa tau kula fongo uma e pasi memo moa I austa ia talia mausta ia tangata lo tele lua ia sila musa il malo le au fai tu la fono au fai mal palmen ona usta ia tu la fono na la tu pasia o le mela nga kau kere o le mele o kup o kula fono pasi il palmen e koe soli palmen ka pela le mele nga soli el mele o whakau konga mako ia me se fo ila le mele le fa malo lo fa peo o au male ona le tomo fai a vo le ese o mal mata tomo fai fal ave o fal pui pui o le vanga su ese me fa fal pui pui ia o fa longo ia ka ko kula ave lo o kang malala lokai ele se me nga lilo ya mako wa fo ko sawa e ko e kalangola ko isi e ko sawa e mako mar ka mo fai nga inga be o le lava ki kilo ma ya ka ale tulanga la na el mele te ta o le lana lu ia o lu kawai ia fontoe au mai la ko le pa ko ang asawa mai la langa o le mata o pitsili le na tau e tono il palmene a fai o yes tanga te fia fai joina ai le no fo mai kaufinga o fai la e fenkai o mengi o tala no o tanga te mamla mal tu la fono mal ka kam kwale mamla pe ala ki kalango ile tanga fo le tuturi e fe rolo for kuri pero tanga ta fende la titi ya sembia ya le sin me wa vo pe wa masangi kele ya le fonf de lai e fa se ele ia le moka ele upulea se o le sito ina whatever na tono le mata olo kua se o le sito ina toi tai ia pol tai o le moka wa ki le ia fa valea ngo fololo i lalo ai fa wa me se le siku o le kua ko fa sa o le ia se mtau ko ia taula a fai finangalo le fontalai ia ave ese le manatu le o lona fontalai o le fontalai mau ele o mkwali ali le fai ku au e taula le fa tino inga yoinga le fai tu au boy le taula fa tino ia fea ia na fai unga boy le nei lo mele ku sa nga o laudi na saua le o langa makau ala se o le vang kaunga pi ai le fonftalai kau fim fa go foi lalo ale la o kau mawako masalo o le winga o la o le puli pe o kau fa fefe o fefe le fonftalai e fai langa fai ona no folo le ma awa ale koka mai o la upu le kau kalangoa kuai ua kere ngau le whaau au. E ve me lo le mawa whau. Ale kangi al whaau au. Leo le whaau au e le mau ke ave kai wha masinonga mako mano ai. Al wha maunginga ngā al whaau au. Ma le umanga kalango mai a mako. E te tau al whakau ko mako.
Ai maki a koe, e whakaukoa mako, a kuri mai leo malipasi a vei mako e loka. Ua fiu ia la ua fo kua kui fafo ma le koko. E a fo e fia le o matu atu le nganu. E fia faisi felo ngel matu mta apu fia fisiri. Po le alkulanga mako. O le wa uma o nga whaini fina ngalo le tu malo, wha maungia leo le malo. I lalo le wha vai, whakaukolo. A le kulanga mako. A ngofa ma kuri mai ia leo leo. Ma ka vale ka loka i mako. O le laki ala wa aku ko inga ia. O le afo le al malo o su kofia. O sui o le fongo e kalesi. O le nganga kong e o kong e koko kuri ko kong o le moa o le moka. Ma ngangi o le fongo whakalai ma fia me malia ia. Malia ia mai ko inga wha kauko. O le mea nga lenga o. E o koko kuri ko kong. Ia e whakongu la e whakari mai kua se umane. O ia e wharong mai wale se si ukapi. O le tulanga la le na. Le o ke kalango ai pea. E le tu lea o le whaimala me o tonu le tofinga. O le whongwhitalai. A le si me makanga i mako whira foi. O le whai on whai unga. A kua kulose si o mako kalusanga i se kaimi wha mi ungi. Ai kilo i o. Kilo i o, ai le whai on whai kilo lo. E mako kilo kua. Lau kilo kongwa e a lauri, a me lauri. E mako e loa kua le me mai kaufi. Ia ma e o ai kanga kai whafo la ke pue aku. Pusa ua tik mai e lauri. Ia le whawhkalai. Pusa ua pulea mai lau. O le tūlanga la le na. Ma ke whamangalo iau. O le melea e ia le kaimi. O le ia le kaimi le kua oio me uma. O le ma ke on sa ia le tūlanga la na i le ngofo ma sa i laso le ma saunoa mai. O lo le ma fau. Ma koe whapea mai loa. Ia tūlanga ia ngusau mai o in fast. Kuso lea ngofo ia ma wha maungia mai. E alonga whaia le melea. O ia o le mai wha whaia le fast. Sa le kaunga mai ngā mea. Ngā kakalangoi ngā ka ua. Ngā mea le o le whaanga inga le ko whama mao whakala. E leo ngā mene. Leo ngā mene tupu. Me sa dilo le wai wanta gana mai. Ai ina ia lai titi le ia ma maual teimi o le tua ngai. E vatoi manatu. E le ke le ingi mea a utara matu utara normal media. Ia na sawele on matu whautua. Ai mangua ngā pae kukongo. Pea ngā ku umai a vangoa ia whaingo fio ngā maua wanoa al matu man. A le pao mai makaufi. Ka ke le mwhen kaufi al mako mai lo ka pale. Ia le media ma mako kalngolo. Ia ma awala kua ilo mei. Mo e dide. Ai mangu angku a vangoa mai pea. E umai a ma umai a. Mo e dide. Ai o le lako ngā ruanga fo. Ia sa whainai mamala mani il whongwhikalai a o kaukua. Ia so ia kai whakasau momua. Ia umai o ar kaukua lako. Whasala lau mai le. Tu ai pima TV1. Ia lea se mako. Ke doa e koe kari ngan tau tuan tanga tua pia. O lea la tate se e tu i de vasi mea de manua le tate lunga. Se tasi o, se tasi fu yo koe inga fo. O ne mea whaila hamtananga. O le ia rona swafa o sione matau aina. Ia te le lope sisi swafa e te iloina le toina lea. Na sa whaila na interview sa ia ta uai.
Na e ofa singa ngai ofa e singa venga sa mole to inga dia. O le son sofa mang yoka le te whanonga. Te muse tā ua le sofa matai langa toa tele o wo e sofa matai whaatasi male. Ana tau tu pēr wa te lo mang yoka le a pina leo. Sione matau aina o le ngona pina leo. O masinga e le sionga sofa. Ia, ayo moon. Ia, masinga, ia. A le ngō ke roi, o vui. Vui, ia, le. Le mea momo. Nē o whai se. Ele yo aku ia ke au. Ise ngā luenga. Au au ngā luenga al malo. Ele purea ia. Ngā luenga al malo. E alu yo il pisasi. Pisasi. Public Service Commission. Iei lo ni ala tō ngā luenga. Taipeo CEO. CEO. E kere ka alo ia. E alu ni CEO. E ke alu mau whailonga maulunga. Wa le whaila whenga i maisi whailonga maulunga. Kau iai le mkanga luenga sa iai. O au ko mai. Avela i lau matua tusi al tusi ave iai. Ka lau i olora i le aso e val awai pe kousifuru ngaka pe sifuru lima. Yang ki lo umale el komiki. Ngo volele mfakulanga ka anga vaa piko maulunga la ko e pe se full top 10 ili fama mola ko kaimi ile ise ka vo ile ese kia kunga ka fao masu su e hoki ngai Australia au ke le lo vo penga pasi school si ya tu langa lana ava penga skusinga e mai maulu kai anga failona on fa sallo ono tu lona e peki vo el committee to o committee vo ko o isi o leva nga sa CEO sa pule kangalwa ai voleno la to faile interview sa welole le interview i le minska a mai lo kongo kapanga iwa sfuru iwa pasenge o ka o mai mai lo pas ya le sila ka sil pasenge le e yang ni me fa le ko e ka pe o le pesari makaro ese si ministry alai ma o mai o ele fa ma alle commissione pure nga luenga mankuala e sa fai foi ma sui commissione e lo mai la wa mio ia ale la ka mai ia vuile e ma quale nga va ise nga luenga a o mo qua silia a fai che fa così nga vui ma la CEO se mkanga luenga kere lo ere me fainga ere salo al me kaunga kalsanga e vui skulanga fa le po ku masinga wo ke nga me nga lo ku ya ere me fainga o ke le ko fienka kasi nga kala ko fa valea fa pengo ko fiolo wakari o ke le ko fie so wakari ave o ele follow my me nga mai ai lola fa kwa ngai o ia nga mai lola ia fai le kofingale al cabinet ia mai a o le kofingal cabinet ka ele se le ole al ka nga le kari ele se le ole ke mangkua ele si kofingal nga lo wa finge sa il CEO Mayor Women in Business. Ma wolong fa ilong ai lo ile University of Victoria. Ya, na fa ile lang kasanga ile si job
le tanga luanga leipa me io kakavo I fifili o kakai o mai whainga luanga o ia la whailonga o Bachelor of Commerce e anga I le marketing ia o ke ila le avako le o le afo I o le pepel kapenga a wai kula e ko lua kakai e top o lo wafine ma skasida ki ngā le whainga luanga a wakulola e o le whatuanga o si ki ngāranga e afo e mawara ngā luanga ia ngā wakuaru ai whaira lo wafine o le whautuanga na watu I o ile e Floriso wakari I sa le side coupe ele kulangai el whaurunga al coupe kausanga ngā o iang kausanga ngā iang kausanga o ngā wailoa e lava lo ngā ngā wā ai mai sea kai mi umisa ngā lua kongwar mta ngā longa le tupe koe alu o koe kia whakausanga sai o ele whaltupe o Asia ngā lua ai le vanga fo executive director's office le la sanga lua tolu na ele tulanga la e maulung kele la o nga e lua fo ila o whailonga e nga kol bachelor or masters ia ale tulanga la na tus e nga vaa lau establish mai e nga vaa mol tulanga e mwha maungi ia ngā luanga sa whakingo ni kai misa ia ia a wofai kala inga o ngā whama kofi e lo oi ale sa mai ko ia umamu fia mer kofi a kala e le riro la uri wo ngā whama kofi nor kau whaleanga malo si ia lau walu ese ia malo wakari whama vai malo ese la lau ia isi ngā luanga wakanga kai mo professionals ele mawanga luanga ia ele be wai mo mio la to mai mangava e o voi la ele tamai ta ele sa lo isi ya la e fai ala ngai office lo e no ngi kanga ka avo e ko su ngala o tangata ne o tangata fia mawel malo e le fionga vo ya Dr. Montano ia le fo fa ma va ese la vai wa alu ese ia au kangkang e le fa lango sa fa lango e la ko mai e le si fo I lo ia tina I le level la le e la wa NKC la wa haya fa lulu ia I office o lo ia silio now e tu sia tu la forno pio tato tu la forno fa te tai ai I office tono la tu fa vai ia la tu ma la tu wa fa no pe wa vesa mo te ya o le la tali lo fsidi ia le fa fonga le malo le tunu I sa noanga foi tasi foi o sui e pe e ia sa noanga mafa de pionga te sili ia Dr. Saile la pe ki wa la kuia ia vui fa pe o yo Dr. Vui la ia ka e ka kau whaavale e whapenga. E mantua voi steine lea sa whanau tusi whaptoa ia Helen Clark. Kore rope o vai lua sanga whiawa ia Helen Clark. A atu matu whilo e no faultin e na whaamau uma ia. En keitsila e lona tūlanga foi le whailanga doctor. Ia ila ai voi la steine e whaamau ni tele. E tangia tangata. Halwale si kanka su e po fe moilong tangat ka ukulole e USK o Imperkangi. Su e ku USK Imperkangi. E le se doctor. Ia la lana te whaamalolo ai. E ala me kupu whapena. Mena na lena watu whenai.
ona le na saunoa e le longo maria foi a matou o le tau foi ro swafa fa pea o le na latu e ofa ia a ofa training venga ia ma tua pina de liska mai venga le ofa ia ia ma ma o kele ngai me o so ia ele kai nga va yo le la le wa ta o mai nei ia ele ofa inga papa stusinga venga le sunga ia sone matau ina ia vaenga swafa vuina o te fa pele te le o vo o vui le la le ta o man va nga le e sa no wa le te lo le la batata mi le o te ba ai tu fo i lunga de fa mata ai mai fo yo tu ina le fa longo mai fia mo an awal paper le mo man tara no ai me fina le tu fa ngai maro ya le ta se e mai le wa ka so i fo ngal te mi nei le as experience ya po se poto masani lo fio te sidi au se fautuanga foi i mea ia o lota vai atu nei watanga tār soifuanga a leo langa whaiwhai pēa tātou o ia wau te loa te lelo si la fia o loa te miwa e te taia le tunu ia le asina o sosan ia me se fo ia mātou te tala me ia tō whai lo whionga te sidi a kakalango e kau soifuanga o le makua kele o a fo io a wala ese e ia le ngayo nga ton fai tau swau e ngayo nga ton fai tau me ai e ngayo nga ton fai tau fe malangai e ngayo nga ton fai fa tongo fia ia me mata e kofua le vaenga mga yo nga kong fai le voi matou te matau ele pe atulale na atulale vaenga le me moa solo ya ese aso se bea ta wai matou le voi ai o mai el kai me ngai akakala se bea mkwale ka ua ya le mele na mata mai ele chapipi ele ka ua vo ele e fortes forgetasi e ui ora fai de si wala ka mai ka sanga pe alo vo ele ya ele tele no awa me vo ele fa fenga malvanga le o me whanga mako whawhengai mako. E no mato whatua mai le a whewsa lau marunua. E a mako mai a whaka o kolore a wala e pe ano whai atu e kelele mea e se whai. Le se o wala nga mako whaka kianga whaka ungofia e le swau. Pe a whakusakusa isia ku e kaunga ka al mela kwai kwai. Le whakusakusa isia ku le Pasifika kaungofia asi. E Samoa, ka loe formula lenga mako whakakianga. E se vai ngā makamai le waruwha. Ale alua le kaumat ka minge. Mai alua lumanga i o alua. Ai mo miai la mea ngai ngā kaua. O le whakonkalaki. O le kau suau. O le supply. Ma le lua whau o kange suau. Ia whau al kako malo. E wai la sa makoi a mai kupe mai o pek whawai. Koe mo mia foi rangi sikange. Il kai mira ngai. Kere mo o wala SS. E a fo e mangkua le le. E ke whao nganga le mo meo le. Kula whongo foi lo songe ma so mau. Te whao nganga foi isi mau a wala SS whakingo ai. E a ale se wala sa mako foi ngai le ka o soi fo e mama e ora mo va qual ka ko vale va qual ka ko vale le rane ka ko la langa o kano se lau male fe wala e fai e ka pe vo me le mako foi ngai e fa le ki ki o pusapa
E o foi la e le kaimina ngai, wa kere isi mea fau ia wa kupu mai a kaluai la me ia ngā whakaoko. O isi ala awala le wa kupu mai ngai. O a whakaungofia ia a. E kai pei le kulanga le a kai pei pusa apa o whala kiki. Le anga whapa o mai le whasfulu walu apa le lusfulu. O i le lufulu wha. Pa o mai lufulu wha leo o maua e o kai vat. Peso po la o kai rua peso po pusa apa. Kasi e mea ngā mako e kele ama o la e se ngā mako whaka ki anga hoa e konga. Ia whaingofia ngā mau konga, whailo whale la langa. A whai whale ngā pepe ia le lei ai le avo le langa ngao. Ia koe au le lei awange koe e whai meo me maka ngā avo ia sa iai. E kele ala ia awala e whakaungofia e soifuanga. I vaenga SS. E o voi la i mea ai. Kau ngā makuahalu whasolo a koa prokalame. O mo meo asesenga. Ia ma whaalo ia le kalo mua. Mea ho i valu masinga o asesenga a purungu. E makua loa ia ko anga ma mea ia whai mai loa. Ai leo koe ngā kalo mua kau whaamalea le whai ngai. E aho e longo aku. Ka pengange la loku kalo mua. La songa fua le alua. E loku kalo mua kalo kaiao le suru. E mango la kalo mua. E a fua mai le manga po lea. E ko. E o aku ia i kai minga al valu masinga ufu fai. E paula ia kalo mua wha vale vale ava pea. E kolua o i lua aso po le kolua aso o mokua. E o le mena e kupu. E ringi me maua. E o aku lo lava ia o lo voi vave kere fai a i o ko inga. Inga ia maua le mele. Ia o lo lava whakau solo mai makeki ia. Au fai misuruki ma au fai ia mai whakau mua le mele. A le mea valea lai. Au koe aku leo isi koe whakau mai. O ranga winga o whakau mai o a wakuru kupe i o lima. I lima vole kufa. Koe mai koe whakau. No inga lai kau whai e whaoloro kupe. E le se ona kau. E leo se mera ngā al mere whai o le porkiki reaka. Yo e. O le whakaunga o a fo o le lofa whaonga i kupe. Ea a le si mea lea ua kupu nei. Le hoi langa mako whaasalomenga. Lima se laua whea kupe le ave le victim support. Ojo. Lenga ave le pakeki. Lima se la? Lima se laua whi. Olo. Le whalapotonga fo i lea lea surufai iai ia whanau o sa wai. Sa matou ave ele fausia ele fale ma ave sosoani el malo. Tumpe ma mea whapena. I tona i matu. Ale la wa ave lima se la wafi. A le fesiti. O wha mau le lengi mea. Ia la le si vanga, waku ave ia mo meo pusa apa. Ia e manguele, ia ka maiki ngai kuso, le la aia i. Ia, ale koe waku malima se la wafi. E wa lua e ngai vai aso. Mako ke ia, ua sau i lungo al Facebook. Whasalau mai fo le minista o tupe elo na i tumalo. Ua luaku ia victim support. Ua kufa ia suo kipi. Me va penga a Wilpaelo. E makua mea. O mea e luaku i mo meo sosangi. Al malo le wala ku i le ministry alaudi
I. Ale mena le wako. O whake iau mai e mako. Oi so. Oro wenga a mankua o le whala tonga lea. E ave mea lo wha whanau ne. A lea la wale le mai. I. Wale charity. Oi wale whala tonga mativa. E whakakawa kumaro. A u whala tonga mauoloa. Ua vea malala o le malo. E o ia kufa mea. Oi so. E o e tufa. A le mesino na matanga. O le amaka i inu o le minstau tupe. Le ana tu e tonu lima se lau wafene. Oi so. A la ngovinga pei foringa mai. O le u wha ngā le vanga lea. A ve e kupe wha wala o se ongi mea mokanga ia. A le u awa koe wha e oi wha kau mea ma ave lo e kumaro minska. Oi. O le minska kupe. A o mea va ia o mea o mai i alau. O le mena o tupu. I. O le ala le vaai. A isi minsta ia le ve engi mea. Oi le. O le ua keng api minska i kolua. O le ale vaai fai pule o lato. E ngai mea fai makila kila. Ai mai se kau solo moe vo le minska kamakai. E la o mea whasala lau mai. O mea vo ile leo whasala lau longa kumalo. Ma salo e se manatu. E leo i mawhauwhaunga tangata. Io. O le kawala ngā ruenga lea whaitua ngai. O le fisosoani. Ave i a fia me. Se si leifu po sao ni me whai e au minstai o tolu. Mangkua la e la so kanga whapiko. O le minsta, le minsta. E wa mangkua ka penaka. E tulanga e sea mai le vaenga whaupu whai. O le la se mangakua. O isi whai pule la latu vaenga. Ka ki el mako vaenga longa winga. E le kariaska sanga se sio mako pe avea. A lewa whao ngā le whalapo tonga. E a foi. E o fia ia ma whalapo tonga. Ma whaasiri sila o mako ngei. Wa porkikia. O mako ngei o whainga luenga. I lalo le malo. E mako e kufa me ia mo minska. A le sa waku ngai kai il mako il palmen. E fesoa soni ai. Ia e la tau o sawai. A le ala ua le fitosangi sawai. A ua fitosangi e whai e campaigner a Minska. Leo whanongo atu peo mo meo whakaunga mo meo kele i konga a ngā whakau. Ia ma kuranga whapena o le ewa ta wawai atu nei. Whawhetai a le waka malama lamba ko le tengal sininga o le porkiki le anga le anu nei. Io, o moko le anga le ko ngā porkiki e tātou te vai api iai. E le whai e ngisira me whapea. E le whai e a foi. Auskaria me whapeni. Toi tasi a whasi mele titi le langa le la ta au e tari sua no fionga. Toi tasi a mele. Se le whai mai e matuwasenga e tau o le. Whapea o le. Fula e sunga ia lauri. Ia e whina le e se tanuanga i tua atu whina le. Whapea ai e whina le o le e o mailo i tonu a vese la o le malo. Nā lai mana o pi fōringa mai se mea whina le alo ai. E le pena wha leo tu pea. Whapea e tanto e riftualo saunoanga ia. A la na matou no o mana. O matou e te tau nana whai mai a matou ia na matou tara no ai. Mako whanongo ia. Mako whanongo ia. Ia so ia. So ia. Ia le tulanga na. Pese me alo ai. O fese me atua ia siri. Ua maua so o kulmak. Almena e langa, almena o ke le wawe. Mua ma fau.
o nga whako o nga whato a talanole i ni upu whapena. E o whawhewhe whawhia mako. O pe mako unka maki. Ave le kula fo, ave le a... Ave la roka o ko. Eo, ia, ai mai se au. E o kala i whawhia loka ngā pe a mai ko. Ia se mga... Ale ke longa vo, mera ngā nesa ka mwhai ai. I morianga ia, ngā whai. Awa li whai morianga le a loka ngai o i kaumala. Alo mo? Ia koe ka mwhai ia wangi i whakaukonga mako. Le mea lea ka longa winga, a walea ngai mai ai. Ngā mangele ngā wale sao. Koe ka mwhai fo i le e morianga ia ka luengi. E le whake o maua. Ai reisa ka pula. Longa winga, o le whake anga lea anga sao. O longa winga e o le whawau ele koe mwhai koe sau ska mai o le ala. A lea whai ngā. O au ia o ko inga. Ko sa pe ko inga la ka kupe no. O le sina mea whina le wha umata tanuanga. Ia nana wa umai le tūlanga na. Ai sa mātou mata tu fo iau. Se ka kia lofa atu i le tui atua. Tawa ai atu tui atua wa. Wa whaina na ie mua. Na ie mua whina le. Ia o tawa vai atu. Lea na wa tu mai le wato e tu mai le tui aanga. E na wha pēr lea na i le pokalame na whai le inunga pokalame. E sunga la uli. O lea no mea la whai to ina lea wa alu le teime to ina e tapua ia. A leo tawa vai atu le. Au te lo le la wha umata pokalame. Te le tau sau noa pia mea no whai atu. Nango leo te ata. Ok. E pawara mea. E o tātou lo malawa. Lana tau tonga lana whai te tonu. Toi tāu whia le whongwhtalai. E te taun toi whailau tau tonga langa wa kau ko pelo. Whakaunga wha muka oe. E le lang koe whaaluai le ia kau ko pelo skoi. Whaaluai leo lang kau ko wha sao. O nei lei se ngoa o tūsia te tonu o le stala al malo. E wha pēr o le lauli al mali toa. E lei se ngoa o iai. A wai lei se ngoa wha pēna o iai Samoa. Se ngoa makai. No whai am wha pi iai le mali toa. Ia o ke alofa iai masalo al melai e manao. Ia manatu ngata o iai al mali toa. A wanga ula ngā ho il mea ngai kongo alang kala leng whai. O ke mari ko mai ai i o kumkumua i o ka mai vai. O ke alofa iai e wai e le whai e stangata ata mai se ufa pēr. Mo e le lei. Te alofa iai. Paua le mea. A le tau tātai fo lalo. Tau tātai fo lalo. Ma tau ri fo lalo. Ma ia whai mata wawa i pāle mea. O te langona a le anga i pāle mea ono i mo meo. O le a fo i o koe ngā whamkalanga ia. Whakasinga i le malo. Ia me se fo i tō te leo. O nai whai pure fau o le tau tilo po where me mau mai ai ia te inga le lei mo lato. Na o kai inga whare kongua ia e wawai ai. A le mele tau te lei le tūlanga o le kua whawhikalai longa kulanga. Ia so longa le le inga luanga al palmene. Se whatai te inga le lei ma sa onga le lei fo i lea mo i lato e fau atu tonu al palmene. A le mele whai e peo o le ai whai ia kongi ngā maa a mato o le ichapipi malato o ese mara ichapipi. Mano, ia o te noa e tawa lunga whapea e saaware upunina sau noa ia fia me tono le palimene whapea e le vale uma vale. A le upuna le mautau sa mo vi ngale tua. Vale, ia mama ia wa ato mama woto popoto.
Leo te tala mo meu vale. Wa se longa lava lai vale. Wale fa mai ele ma se vale. Longa vinga. E fiwa me fe ako sa wale vale le ma. Se longa la ke fe ako le vale. Vale poko ia. Ia fko do le wa malam lama le vale. Ia, e si me to e fi sa no ia. Ia te longa. Yo. E langa leo tu ol mato fono. Le wala o te tapena. Ia, to fo i Samoa. Ai pe o le tau sui lea o ata no i Samoa. Lea sa ma tala no i fai ma so upu. Ia, ale me mo, o le whaka o mai lea mo whelo e kua i lau fianga. Tai da. Ai, o te i lau sao. Kua ma popo a o me whengaranga. Pea no tala no atu. Ia, au kilo mai pe se mea komi au me ia whai aku. E si ngai aka mai, ta mai, ata leo te tino mai ai. A leo o sau nei. Matua mautu le lei le wha au penga ina le ofisa nei. Ia wā ia le mautovi inga ma le tautua lo whai ni tātou mataiseli. Au a kusa lea lo fie musika. Mo lo whai fie musika. O kere loa po o ia te utou seli pine le mātou siusenga kwaia. Ai se o alu e sue. A maua. Ia ona a mailea ia te utou. E whai matou tai nātu. Nā sau e matou pese ia sa matou mawanu le tulanga momoa. E whaaftei tele tu lava mo nea manoa. Whaaftei fo i tinalea na a maila ula. Wa o manatua ai le o mai tala whasama. La o mai o le sinu usa sa e amo mai mai ave whau ai le mauka le tui atua. Te mena o isa fata. E saula le solo ke le ale a mai ia le pata. La mai mai tu la mo e vakua i ave o fawai le fale o le tu yatu. E na ona po. Tulanga voi le tausi tupu. Ai sa wai lo le e o mere na e tonu e fole lo mutu le matonu i au whanga. Malana venga lau. A whailale sionga ki puka ma siona i. Ai la i sita ma saele titi voi le. Ea o saungela lo mukua. Kau palasi lo langa venga lau. Ia whanu no ulo lo matua ho lele. Wai vai sa venga lau. Yo. Le la whanu no ne lo matua matau. Tua le venga ho lele fata tatia. Ma le lo. Lengo ke le al vanga yo mai malako ma. E o e lau yo. Alu lol ka le le uri. Al solo le ne. E nga li liua kua lo mo kua vinga lo. Ma va pe atu ia. Se mo kua makanga kire ngi me ku ki fai. O le ko wo i la me ma. O le au ko ula mai e lo ki puka o masai. E si manga kui fo makanga ko ke ye vai nei ala ko ke mai mau. Kasi e. Ya, ale nala o
E la le to ina tua pi ona sawai. A kukua ko ina malkoin. Sole, ya wala kalienga lo makua. Sa ole le ya le mele fe melo makua. Ora koe fo ya ko lo mal mai na. Ya la fa ula ya ma nga lo mal falo le siko inga mako. A koe fo. Wala fetu la tala. Se pea se ki pukar melo. Fa O pe wa mafana fana i fo i lelele. Sina mea lai titi ane fa. Wa mafana fana i malulu. Yoe. Le malulu o le. O le na kwa ma ngai ar ki puka le o ki puka. O te momoli ai. Kan mea si fa umatu nanga lewa e sau noa i tūlanga. O le mea dofa lea. Na o mea mele mele. Le mwhaino tu ua langa lela e sau noa. O na nai whamuina mo ananu e torsu tala mo o whionga Australia tala. Ia malesi mea nofa lea. Ia mea nofa lea a le moto sa mo vi inga le tua. Ia maangan pa anga uma. Ia e tu atu i lau o whionga. Na le whase lau tala. Ia pa wauno sa noanga kipuka. E le kipuka lang mea. E le o veo. O le malulu o lopo. Kwa malulu o. Au mkwa mawhanga le le. E la vole ula le. E le lau ki kelo ngi mea o moa ngi fiafi. Mo mole atu la whaftai. Mole atu la whaftai. E le awa noa o maua. Tata tala noa ai. Mo mole atu fo ila o wha malo. E le alofa tulai mai nei me alofa tupe le whengofie e a le tulanga o whengai mautou ia o lau tō alofa nei ua a mai ani se leni nei taimi le o le te le mau whawhitau ia mai o le titalo whawhoi atu le tua ia lo tō wanga le lei ua o soifolo manatu inge kei foi o whapesesi o whakusa le li lea le ia le mato fo i tiputa a le winga lau whamtalanga se o le maanga i o le momeo o le ula o le whaingi o mawhanga ia tai ia o le tūlanga nā pa tele le au whafonga ia lau a penale a tai sili o pa ia mau sa ia wangai tapa au ia whapea fo ia au e lua mpatia lofa ia me se fo i le maria ninga oi ma le whale atua ma pa ia lasi o le a inga la le o i eito le foa o montato taranoa ia e kuka whaakonga lau sa pēa fio mai nei i moto sa movi ingo le atua o le vi inga e si i le atua lo whaanga le mamalu o le atunu whaafonga mai whaafua loa lo soifua tu lui e le atua lo soifua i boa pere marosi ia e tapua inga lo iai ia tamamti nā e tapua i malo i mata i le ala fui leo te whaaloalo i lava mo vili atu i e talia mai se vili atu i ono tūlanga nā o le fia maala malama le mea moni o lo tupu si o tātou atunu o Samoa le alau mana malama o lo o kei a tātou pa wal mea ia o le whautuanga le ai watu ia lo muli mauina peanga le venga le leia lo whapena whauina lau fionga le taite sili o tala lea whamania le tua whainga malanga whamania foi le tua e le uma whai aso le li tātou uma o le mōsia vanua e whaatasi mai ai le tātou maftanga ma le fionga le taite sili ia po le folo taita ia le vang whai le HRPP ia le uma whai aso lo si mai masino i luma te iwa tu e mōsia vanua ia o lo whapena na mautu tātou no whanga nei tātou te wha mautu mai ai whapena lava se tala whatau waale nā whai ele leo to le forma whonga tau moni tupu mai e mese i lau whaingorenga lo langolo inga ni mauta sa movi inga le tua ia le a misi atu fui ni oe papastui te lo to telefoni se misi whatasi mai lava e leo ta ua tapo kalame o le teimi le latuai o le neimi ai mawelo wa vanua teimi nei whai po kalame ia le nā whaile leo to le fua ma whonga tau mori ia whātua e le pa ia lasi o sio tātou atunu
Ia, whapena whato whātu, tātou umalawa tātou au tā puai. Toi, avatua sia upwhai ulea. Ia. Whamaluru o tue fhoi, ia e lato whawhongwhong mai. Tā whapea i li o ngatasi lufutia mele ni manatu fhoi o tari atu il tātalananga. Ia ma finangalo ai li fusianga ngatau mawhai sui teltonunga tangata. Mahariana. Pawale le mea le whatau o le mātou ngā luenga o lo whai. E maulunga tāwhi e le mawhai o na ve sea mawhtanga whatever, ale HRPP, pea ona sila fia fwoi. Na tupu mua le tūlanga o le tuua o le vanga nei. Ala le mena tupu. Na mātou toe mafuta, ali liwa tu fwoi le vanga nei tuua ai lunga. Fwoi se mea matu ia tele na tupu ia mātou tuua o tofi. E mātou o mātou ngai. Au te tai ia le toi ina tofi lau. Ia, e peta ia. Nga mako koe mafuta maisi, ia mātou nofo ma tu ia vai lunga ele tumtumonga o tofinga e tu sa wao malo. O le anganga fo le ate au ma le vionga e a fontoe le ala mātou fo i o lo whafoea le vang whauwhai e le mawhai on tusi e se auto. Hawa pe whion tusi e se auto. He ranga uielu tu sao tutonu o le vang whauwhai. Ia ma ai masi fo i au tūtua a sa mātou whawhengai. Taita. O le mele nei o le sas. Ia upa le atunu e le mwhaina atoa ni atu iliu o va. E altai me sisi e le atu se i le tu yama. Aena toi fo ia toi iliu mai nisi no esi. Al mele. Ale tulanga fo le na. E ange ngia pele lau olive. Alo le fo e utoto e fitaliu mai. Koe o mai. E leo fa peo. O a fo e utou sila mai. O mato whaia nisi tu. Pawale mele mato te fina wai. Ia fatu maupea. Ia le mapoponga o atina e sa tātou whaia whatasi. Tati ia mea le te iau to o tuina. Ma whape mai. E se matou whainga whawai. E se mea le vanga la. O ia la at whaina talan tātou iei umai ima whai mea. Lea sa fuafua. Mo le angai lumo le tunu. E le mo le leina o tātou. Ia, o le matou whatalo whalena. E tu atu pere matou lima. Alu alu foi. O koe o mai. Koe o mai. Whaika ko paki. Whatea i nu le ai ngana mea. Mama whai atu tau. Ia, ola o toi upulea. Whai wai le whatala noa. Ia matoi whafo i tātua tunu i le tūlanga mapoponga sa iai. I le mawhana o ainga. Sa le iei le mea ua kulai mai ngei o le whai me whapito ma le whatupu o le whaitangai. I o tātou ainga. Ai toi o mai whaili lei. I le tātou malo leo o malama tangata. Nā ua tō pai i nā. Ia, toi fwoi mai lo tāte whai malo whatas. Ia whaptai ia le atino, Mike,
mai tātou pesa whamanuia le tua, ia teima tua nei yasu, soifua. Samoa ile polonga na fua yele atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva ole tai tuila e pawa malie malo wa malie o afa afetai no soifu atautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toe iuta ia upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua etawi maile langilo usoifu atautua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasione loto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua le faafetai iminisita umole maota ele tau faailoaina aua engangana o ngaluenga teleatina e ese ua manuiai Samoa watumapu e aitaua imotu uma ole Pasifika Suifai kule uma ole heita pipi malo tautua ele ngalolo tou saotau moselumana imanuia ele pa ufua senatau olo tou afu ile palapala esila maile atua ilo tou tautinga Tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai no finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila leheta pipi etau tairo tato sa leheta pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasione loto mafaamuamua pea le atua
ole a upengana e te taua I ole taua le hei ta pipi aloia I o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mawha mua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua